Welcome to Olivia Media. Ukapita kuchipatala sumafunsatu dokotala amene atakuchiritsa kuti kodi iwe ndiwe mchema iwe ndiwe mloma iwe mmafunsa mmakupita kwa dokotala amene akatatuwani akakuchiritse. Mukapita kusika kokagula nyama mmango yange na amene pali nyama yabwino ndikuyigula ndio ukapeza nyama iwe ndiwe mchewa agogo wako kapena akulu wako akugulitsa nyama yosakhala bwino msena kugulitsa nyama yabwino ugula yangu yako ifani njewa ugula nyama yotu ukadya usasagule mimba sio tokodi mukayangane Bible ngati mapemphera mukayangane Bible chifukwa tinasiya kuchita chimene Mulungu wafuna tizichita. Mukayangane mu Bible okuyambira Genesis ukafika chivumbulutso simukapeza mawu oti tiyeni timpange mlomwe, tiyeni timpange mchewa, tiyeni timpange mtumbuka, tiyeni timpange muyawo mulibe. Anako tiyeni timpange ni munthu muchifanizo chake. Munthu muchifanizo chake. Sindi kanabwera lero kunoko ndachika kuyitanidwa ndasika ndege lero airport nali kutali ndimangopemphera kuti ndege zisokonekere ndikafike. Inuyo ndimabaleanga chimene anthu ambiri sakudziwa nimo abaleanga ndikapangana mubudyo Mulungu akanyiranga. Mukona abawa asilikali onsewa siku lina nizasiyana nazo anthu akatiperekeza kukalwa mmanda. Kukunde na kukulimzache musikulondala zenizeni kumpangira zabwino olo iye asadziwe kumapanga ndiweyo panga. Ndipo sini kufuna zimene mtamalisa kuno kuti mkamapasa ausika kupasa bizizi mavotere hiyayi wa kongresi mpaseni wa DPP mpaseni wa odiazaje mpaseni nanga jali muntu amena mbale wanga mpaseni ndilankule ndi mafumu ndinu atate amwana wina aliyese muli ndi ana zipanzo sinasiyana ana amachali chosinasiyana onsewo mwakonde pakuti analengedwa muchifanizo chanani kodi cha Mulungu akugamba. Ndiye ndifuna ndikuuzeni ena kumadabwa kodi amene iyi mchifukwa chanafuna kuyima inetu pamene ndimagwira ntchito ku ADRA ndinafikapo ndinali bwana wamkulu ndimayenda kukwera ndege katika baza komano ndinaphunzira chimozi ndaita maiko ambiri ndinaphunzira chimozi ungalemere ungatchuke ungakhale oti munthu uli ndi zinthu koma ngati iwe sidaliso kwa anthu ena zonsezo zili ziro. Wengi tivinebe tawina inuyo mene nakuona ni chonchi funso langa ndikumati anthu onsewa ndiona ali ndi chiyembekezo kuti awa atithandiza ndiye ine ndibwere ndikunamizeni ndikumapita ono ndichenjere koma siku la chiweruzo Mulungu akasegula unapita kunali kule unakana maizi unamiza anthu wanga pita kumoto huko kodi tu musanamizidwe mwabwana unseaja kwenda magari mutu wa mbendera kayomba na mbendera kani masairi we siku la chiweruzo bali mekuti bwana kabelani
mukhala babana ayi iyi nakatichula Michael kabera apa iwe takhala apa ndiyeno ndipofunika aliyense wa inu muzidziwa kuti mukakhala ndi moyo muzithokoza Mulungu chifukwa muli ndi mwayi opanga zabwino kwa nzanu musanamwalire. Palibe anga dinamizi za uhawi ineyo ndimaziwa kupika nsima ndimakoropa ndimasuka mbale zonse zimene mayi amachita ndimadziwa chifanyani kumene ndakulira mvula ikamavumba timatenga mbali kumakapa madzi kumakafuna nkhuni zilizonyowa kuyesa moto kuti yake kukanika umazola sopo kuda sopo kuzola sopo ukaamana ndi anzako aiwala wazola sopo ukapanga kulimba kumasopo kumaso kumalimba kumakumbuka opa jana zola sopo pakali pano ndikukuzani nonse muli apa ena pakali pano pamene nthawi kupita akusanga mendu kwankulamu koma maganizo ali kunyumba ndikadya chani alipo pano inu ndinu alimi kuno kwa Central Region ndinu alimi sizokambira na iyayi nthawi zino mwene namudaziwa kuti kodi ndilandira matumba afetereza angati kukonzekera kulima sisikukwabisabisa iyayi mukamati pa 16 mukavota voti ya chaka chino siyo pasa na ndalama voti ya chaka chino siya ma-t-shirt voti ya chaka chino siya nsalu voti ya chaka chino ya chikumbumtima voti ya chikumbumtima ine ndine vice president wa dziko lino ndine vice president woyamba mayi muno kugwira ntchito ndi president osalambana naye mukafunse chilowere mu ofesi kukhala vice president palibe ndi tsiku ndili mmodzi limene ndinayambana ndi achakwera kulibe ndagwira ntchito mosaka malamulo mowalemekeza moopa Mulungu odziwa kuti bwana wapanopa ndiwowa ndili mmoma momwemo ndimakhala ndimayang'ana chifukwa inenso nene ndine wandale inenso ndimaganiza ndimasifunsafunso kuti mwachisanzo kodi anthu awa tili mboma ineyo anthu awa akalembedwa makopuni kuti alandira fetereza ena makopuni ndikufera m'manja fetereza mapita kuti ndiye ndiwasutumira kuyang'ana moyo wanu aliyense moyo wanu ndi pakhomo panu nonse muli apa sitingaziwe kuti uyuyu alibe bulangeti sitingaziwe koma aliyense akanyamuka ndikufika kwawo ndipamene akaona kuti ndibe chandiona ndibe bulangeti moyo wako ndi pakhomo pako ukulya chani pakhomo pako umene ndiye moyo wako ndikamatikazilingoma ife ndikasogoleri usogoleri si asilimali ya nkhondo usogoleri si mpanadenga usogoleri si magari moto kapana magwizini hayi ndikuyankha kuchita kuthandiza munthu amene alibe dzina amesumuziwa uyang'ane kukakupani anthu azina anthu akasuka ma-t-shirt anthu akasuka nsalu nyambira ikamuzichotokere koma mdafunse nsalu akamukuvalazo pakomo panu moyo wanu wasika zimene munthu akakhala pansi mumagemo azioma m'manja kuti Mulungu akulamba zikomo mwatipasa tsogoleri
kama ukizedwa kodi makwera iti tikukuona nitu koma wena kumakulayo kumuyang'ana ndalama zilipi kwakwera chikali moto mfumuyo nyuma makema mulutaka awiri tikuona kuti amene angakuthandiza ni inuyo si kuti wewe ndio tiwanzanu angakuthandiza ni inuyo ndi amene mulungu wamulowa kuti mchewa mulomwe muyawo mtumbuka onsewo ndi ana mulungu athandizeni mwachilungamo ndimapereka chisanzo nthawi zonse kunena kuti uli ndi mzimayi wako mkazi ako kunga mutu wana masala onsewo ayi wakusa wapanda mzeru iwe watenga gogo wako iwe kamuoneni myendo ngati baka chani ziwala useni kumunena mazulo magona muli magona mazulo mami wakoma iye mfano ni usiku njemo zifunza function 16 September yayandikira matishati mukulandira ntalama mukulandirazi mwasanga nthawi yonseyi mwafika usiku sopano mwamba kufunidwa mami anyamata kumpasa chisoni kwambiri andinimanena kuti khaliwe ili lachokera kutino kunena kuti mukudziwa kuti tile machito awo ena sipira machito koma kutenga anthu onse pati ground anthu ambiri kupetekana kupondana mukudziwa kuti onsewo sijalemba tele bakhawo ali apo ayi tiziwa pa mulungu china chimene fana kulankhula pano ndimanena kuti mtimanga kidogodogo tifanda una gule wankulu limankonda kwambiri gule wankulu wabwera avina pano atisangalasa azipita nje akapita chimachitika naye chifandale chimanena kuti gule wankulu anabwera wavina panopo ndiye lazima yatisamba yauna kupina ababa kodi amene wawa chiyapase ndalama zingati ndewina ndakumuzia wawa ingotengani 30,000 kapena 50 agawane ndiye mwate mwapasa kula wakulu 50,000 agawane apita mukatenga bandi mwiwuza wali bwana mzaibe panopo bandi hiyo mmaipasa mamilioni kome kulu wakulu somano bandi hiyo chino yaje ndi kuimba kukusangala sana mamilioni kulu wakulu kubera chapasa zingati ina zimene zoiya ayi wakali pano ule wakulu avine pano waipula timbane ule wakulu zimene amachita ilitumadaba isosi lingati luso lanzako uziponeka ulemu osangoja akula wakulu akasani mafumu mafumu emene kila kulana pano akulinga kulichakuti kulembalemba azikomoba zitapita akapita ku ofesi akapita chito zambiri zilipi zandu usakumbukirai akapita chito zapa zimene mwapempha sinsatele panopani musakane mafumu 5 amene kumene ndi makhalako ndiye tikhale pansi odikira anthu nalikungaki ndikutenga chipitirani kudzikonso mutenga anyamata naosa ayimirilidwe mutenga asikana ayimirilidwe azimayi ayimirilidwe mwauza mayi na zikwera kapita mayi benani chikubwera yekunakhala pansi ino kulokosi sindikuziwa ndi mafuta mafuta aliko nonani awa ndalama zilizoka kuboma oma zilikata kupanga zonse ukakhala msogoleni uzikhala connected ndi azinzako akumayiko akunja
kamuzu panda Dr. Heskis kamuzu panda anali anamuna amena ja umuna waje sura wasowe amana kuti kuna